Ella fi drwodd eto tro nesa. Haia, ni 'di genod Ysgol Moelwyn a 'da ni'n neud yr ymgom. Wan dwi 'di cael meic under fi a dwi'n barod i berfformio. Ma' ddipyn o fywyd yng nghorff. Ond ma'r un arall 'di dychryn gormod i ddeu celwydd. A ma' nhw'n rhy ifanc i fod wedi dwyn y clefyd oddi ar dy dad. Pwy wt ti? Yy, Rhodd Siencyn o Gaerdydd. Caerdydd. Glywis i rioed am y lle. O, wel, y nesa amdani. Mae Elain wedi cyrraedd wan. Helo Elain. Dwi'n mynd i wylio chi. Ia, a wedyn mae hi'n cystadlu yn y ddeuawd gyda mi. A wedyn dwi'n mynd i ganu unawd dwi, sydd fod yr un amser. Dwi'n mynd i supportio Elain yn yr unawd. Woohoo Elain! Caerdydd. Glywis i rioed am y lle.